Oh, low bat guys. Low bat. Low bat. Shit. Nag-trip ba kayo? Ay. Ang dami binato ni Kuya. Matalino gagi. Tara, let's go! Yeah. Save. Sa likod mo, sa likod mo! Gun. Fucking May shoot, gun? shoot, Aston. Ay, nasa likod mo, Austin. Nasa likod mo talaga. Gago. Oo. Ayun o. Aston, kita o. Sa likod ni Austin. Ay! Papunta sa... Ayun na nga, puta. Blow mo to. Oy! Uy, Nagsayang. oh, siyempre. Sayang ang puta. Ano ba ako? Pull up! Pull up! Oy, Napatay mo? Yun yung chance na makuha. Ayun. Balik na tayo agad habang Puta, ang hindi ba siya dami yung nagre-respond gagi. pinapato. Puta kayo na nyo. Pull up! Pull up! Yun na, yun na. Oh, shit! Sa likod. Oh, shit! Sa likod ko! Guys, help me! Nice! Wait. Reload and run. Ubos! Mass murder. Gago. Genocide. Let's wreak havoc in this fucking island, bro. Then ito... Isa pa! Oh, shit! Isa pa. Ay, pwede na. Meron na kayong silencer. Nakuha niya yung Gago! silencer. Tanggal pagkat ulo! Pwede niya na i-combine. Ayoko, silencer. Walang silencer dito. Sige, wala silencer. Don't fart. Gago, ang dami nila. No acorn. Ako kunwari yung Nazi, ano. POW camp. Work, bitches! Tumatakbo. May witness. Sa akin. No mercy, patay mo. Sa river. Get back here, you son of a bitch. Kala mo mga pulis Yeah, go na, tell ano your eh. friend. Uy, ayun, Manhunt. babalik ka pa. May bullet trap. Oh, patay siya! EJK ang Oh, you puta. crying now? Asan siya? Oh, you crying now, bitch? Ito siya. Oh, shit! Yo, chill! Pwede ko pang bigyan. Ata. Chan. Gago. Woo! Ay, lap trip. So Springfield. Oh, laki niya! Tuh. Oh, di mo Ready ka na maging officer, Aston. Shoot on sight. Oo. Yo! Oh, dami! Shots fired! Action! Cover me, Si reload it! Mrs. Afton! He won't die! Mr. Afton, this is not you! This is the cocaine! He's dead! Skin him alive! Guys, pares! Ay, okay. Pares, bilis na. Oh, shit! Pares, bilis. Go. Cover you! Ah! Gago, tumatalon si Gago. May isa pa! On your right!
I got you, partner! He's still alive. Ba't may Get on condom your... siya sa mukha? Get on your knees! Get down on your knees! On your Get knees! down on your I mean, knees! technically, He's he attacking is. you! Oh, shit! Oh, fuck. Ready na talaga to maging police officer. Use of deadly horse. Instant resort sa pistol eh. Likod mo, Asan! Likod mo! Oo nga, meron na ako. Sabi ko sa'yo eh. Ako yung natumaa. Oh shit! Shots fired! Shots fired! Fuck him up! Fuck him up! Fuck him up! Ala. Double tap. After pa. Inant down niya. Reinforcements, reinforcements. Dinakil sa pet. Oh shit! Parang left 4 dead lang. Okay. Ala, baka si mo, Virginia. putang ina. Reload, this is so... Konti lang. Oh! Nagkan ulo! Takay na dalawang binar. Nagkan yung ulo niya. Talsik siya. Ito na yun. Saan yung mga... Okay, agisan nyo na. Ah! Oh! Kabungahan! Jesus Christ! Yung dyan. Yung walls. Pon ako ng lag spread. Wait lang. Wag mo na. Sinasabag ko pa yung ano. Paunahan kay Kevin, no? Si Kevin. Ito sa akin. Sobra ka. Fuck. Puta, ba't nandito si Kevin? Hindi man Bagal lang mag-reload. pinababa. Hindi siya bumababa. Ayun na. The fuck? Eh, Russian roll. Ayun na siya, oh. Ayun na siya, oh. Ayun. Ano, patay na natin? Ge, dali. Gagawin lang. Gago, dami niya health. Wala na, too late. Can't run, nigo. Aray! Naipit ako sa lounge. Gago. Uy! Gago, meron pa sa, ano mo eh, Lapit sa mo na. kalaban sa likod. Gawin natin tatlo. Tatlong tigtad million. Ayun, host na stress pa. Kung mag-wake up na lang ako, putang ina, puro fucking logs, bro. Wala eh. Gago, naubos natin. Tangin na, wala na. Oo. Sumabog na yung PC. No. Freak it, anong refresh mo? Naburat. Puta yun na wala. Oo. Where's my phone? siya. Ay, kasi may Cannibal rage. sa likod I mo. think. Ay, putang! Fuck! Keep up, I'm too Talon ako, fast. gago. Ay, Keep elf. up, I'm too Fuck, elf. fast. Putang. Aray, gago! Fuck! Oh! Bug. Puta. Sinatgan sa puwet ang puta. Ah, stupid fuck. Tinak mo.
Sinip sweep ang puta. Oh shit, ang dami nila. I got you, Kelvin! Mas comfortable siya. Kasi, yan na jacket, mas... Hindi siya lalamig. Kasi, Ano? Putang ina mo. Gago amo na killing spree. Ay putang ina ako na kill spree. Pwede niyo ako pasabugan? No, ayoko. Oh, shit! Gago pwede mo tanggalin yung ano? Gago, patay ka Asan? din. Res. Gago kayo. Ayan, Astin. Daddy, paano siya makalabas? Ito siguro. Daddy! Uy, For the hindi ako yun. clip. Alam mo yung bawal sa'yo? Pwet mo. Aray ko. Asa? Tinutukan pa mo. Gago sinapak ni Virginia. Tinatsakan. Guys, And to reload. gamit ako ng... Guys! Okay na. Mag-donate eh. Isa pa. Ah! Oy, okay na. Throw na lang ako ng C4. Gago, trinukan ka sa Botek, zipper. mamatay tayo. Uy, tabi. Nasak siya. Saan? Ayun, mayroon dito. C4. Sa baba. Ayun. Penge. Dead end na ba yan? Ah, dead end. What the fuck? What talaga? Makuto-uto. Nothing will happen. Ay, katana. Ito? Ooh. Yeah! Ito ba yung best daw? Oh, kasi hindi ka makapag-chop ng... Bilis! Yung sound niya. Parang Bayo ka. Hey! Hindi na ako yun. Oy, baby! Get out of my way! One hit sila ata. Uy, may mask. Gold mask. Ay! Ako din. Sote mo, dali ako. Ay, go sa Tsushima. Bakit mo? Ay, I hindi. go sa bush. Hiding in the fucking bush. Tayo na, nakailaw ka naman dyan, pre. Kita-kita ka. Ang bobobo. Nagtago, naka-ilaw. Putang ina, gago. May moose. Get run over. Ah! Run over. Naipit si Aston. Naipit sa atin si Aston. Dalawa na si Aston. Ten! Ayan pa, isa pa. Oh, moose. Oh! Labas ka. Gago! Shit! Backflip. Ano yung... Tara! Ay, putang inang... May tent dito. Gusto niya ba buksan? Talon-talon pa siya sa... Uy, meron pa isa. Oh. Ate. Para si Jose Rizal. Guys, guys. Kaiso is butt fucking me, man. Gago, ba't hindi nagsi-sticky bomb sa kanya? Ten! Napatay! Shit! Ako to eh. Hello there. Dito, atake mo to. Attack me. Wow! Motherfucker. Wait lang. Tin, stick ka lang dyan sa cave. Tin, stick ka lang dyan. Tin, umusod ka. Tin. Resort to the gun. Bog! Tin! Ay! Dagi. Bomb. Tabog. Hindi mo mataan. Ay, hindi pa fully sira eh.
papunta sa kanya eh. Wait lang, open na lang. Wait lang, open. Chainsaw Massacre. Texas. Si Aston! I Di can par- manage. No! Paraglider No! din ako. Bakit? Bong. Hello there. Na-down ka ba? Wow, ako. Yung paraglider ko Asan? nalaglag eh. Pote. Kinabol ko eh. Ah! This is Everest team to camp base. You copy over. Laglag ako. Laglag ako. Love trip yung radyo. Sino na down? Laglag na naman ako! What the fuck? Mag-sled ka na. Na-dead ka? Dead so. Ang lamig pre. Bakit di tayo Ayun! Aray ko! My eye! Twist pala. Ay, yung nasunog! Ang kulit mo! Okay lang, malamig naman daw dito sa taas. Ow! NTPS. Saan tayo? Ow! Ano yun? Recording? Cool! Aston, malit yung point. Shit! Gago, regroup. Na-stuck din ako. Wait lang, realign. Saan na yung target natin, target. Checking. Okay, kusa naman natin ngayon. Okay, sige. Asan ready yan? Oh shit! Oh. Stuck na. Oh. Dun ulit. Tingnan ko. Sure ka? Oo, ata. Ready? Let's go! Wait! Oh shit! Nagbabounce. Palip, asan palip? Ang bilis natin! What the fuck? Aray ko! Gago taman si Kaugaw. Nyo! Si kuya. Pagal naman ni kuya. Ambush natin. Sige. Grabe! Gago. Tumaga Parang yun. set na 4 lang eh. Ay, ito taas. Mga American GI. Potek mo. Pare mo ako. Oh! Left yun. Okay. Hindi pala. Bro. Dito na. Ano ba? Fuckers! Mas nauna ako. Red yung eyeballs ni Aston. Mas nauna ako, mga motherfuckers. Kunwari, Mga kunwari, bakit Nazi concentration camp. Keep working! Ay ko. Ano yun? Nazi concentration camp nga. You fucking Jews! Through here Witness, to the gold city. The gold will heal us all. Wait. Ulul. So, yung... Down ako. Si Justin. Oh. Makalis na pala tayo ng Lahat tayo? Lahat tayo? Hindi. Down? Hindi. Si Justin boy Okay. pa. Magkagagalaw kuya. Nice! What a sacrifice! Binombalid ko yung body mo eh. Tinaas mo na kita para hindi ka Ay, down na naman. Wait lang, dami Hit. sila.
Fucking gangbangers. Ay! Ay, hell no! Patay na May naman. nakatuhog ng shotgun sa... Ay, yan. Fucking May hell, babayan mo! man. Ooh! Tayo na bumaw ng 2 Kunin bits. mo na, kunin mo na. Way, right? Ang galing No naman. shit, fucking Galing-galing. 2 hands. Ang bilis niya, gago. Chill! Stay close up po. Fucking big hand. Masturbator Magi. Yung lava-lava. Ngayon lang to, no? Uy, gago. Ay, demons. Yan lang pala yung enemy. Binabaril ko sa likod. Christ, behold me. Binabaril ko sa likod, oh. Binabaril ko sa likod. Stop. Come back here, you go. Oh, yan, gago. Ay! Uy! Ay! Hinampa ko! What the fuck ikaw? Si kuya na lang. Si kuya. He's butt fucking me! Hey, yo! Si kuya lang tinatarget ang puta. Kaya ko pa ata kunin yung arrows na. Ayun ang puta, kita na ako. Hahagisan ko Ay, ng putang. Eh! C4! Ay, I missed! Shit! I fucking missed! I fucking missed! Ay, come on, man. Wait, may C4. Oh, nakatuwad. Oy! Kinain yung petyak! Meron gagawin sa body niya. Eto, tangin na. Ano niya? Ayan. Uy, hinagisa niya Oh my sa baba. God! Ah! Oh! Member. Oy, kinakain na naman. Ayan! Sige, nilap-lap. Ang sarap. Mama din ako. QPH intro. Dito, sa ulo. Tapos ito, nakaupo lang. Bobo talaga to si Kelvin. Walang utak yun. Uy, si 3T2. Uy. Oh, uy, What blowjob. the fuck? Uy! Kiss! Yeah, ay, bibig Ano siya. yan? Uy! Uy, pre, parang ang sarap niya na. Demon pussy! Demusi! Oh, what the hell? Chill! Yo, chill! Chill! Bro, chill! Chill the fuck out! Do we stay? Do we stay or do we fucking... Oh. Yeah, you fucking leave. Don't go near. I will want- go near it. Dito. No, we have to stay. We have to stay. Pusi si Timmy, wag kay Timmy. Pusi si Timmy, wag kay Timmy. Pusi si Timmy, wag kay... Elon Musk for president. Elon Musk for president. Elon... Pwede ba? Dito. Come here. Ay. Ano ba Pusi, sinasabi niya? pusi, Isa? pusi. Ito, sinto. Dad. Ah! Ah! Bakit? Police. Ay, si Virginia. Virginia. Yeah. Do it, clap. Oh, puta Virginia. kaya sabi ko sa inyo eh, dapat Elon Musk na lang eh. Buti ka daming blood sa helicopter. Ayaw pa kasi umakyat kanina eh. Putik. Yeah. Ooh. Sa Kelly. Oh, grabe. Bobo naman ni Timmy. The fuck? Dan. Bobo naman na isang Fucking bitch. Bobo naman na isang helicopter Oh, niya. nagpalit si Kevin. Uy, Ha? ako! Paano tayo? Tang ina na ito mga to, walang kwenta. Wait lang. Yak, ew, don't touch me. Eh, Sino namatay? hinawakan yung, Sino gamit namatay? yung masturbating finger niya. Yan, kill mo pa. Yan. Ang bobo. Ang bobo. Rain. Pull up. Hey, Virginia. Where is it? Saan
Nasa loob si Virginia. Get in the fucking Virginia. helicopter. Uy. Do it, clap, Virginia. Sheesh. Pre USB. Oh, shit. Ano yun? Lumabas ba kayo? Oh, shit! Oh, my gago. Uy, may patrol. Car! Kailangan kita. Oh, dog! Binatawag ako. Tumbalat ng trees. Ding, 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 ding! Sinasabi ko pag ano. Ready, I want the ready, queen set, fight. fight. Lapit mo na. Tara. Ay, touch hands. Touch hands. Ah, ganun lang. Up. Touch, Wala pa touch mag-swing. lang, Touch yan. lang, yan. Ready. I want a clean fight, everybody. The match starts now. Ding, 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 ding. Who will take the first hit? Oh, tumalon! Oh, shit. Oh, fuck! Wait lang. Bakit boxing to pero tangina naka-sword kayo? God damn. Up. Wala eh. Oy, may pa-jump shot Oy. pa si ano Ayan, na-uppercut. Oy, naninira. First ano. First offense. First offense. Oh. Dami damage! Jody! Wow! Walang break. Hanggang ma-down. Oh, swing. Boy! Jody, wala talaga. Oh, fuck. Oy, first offense. Nanira, first offense. Sorry, boss. Ayan, oh! 1, 2, 3, 4. Ayan, umakyat, tumaas. Kaya pa. Oh. One knockout, 1-0. Ano ba to? Best to 3 knockout. Sige. Hindi ba dapat mag-heal muna siya? Hindi, walang kill. Roy. Okay. Oy! Tinap ko siya eh. Tinamaan sa gilid. Second defense. OD. Sorry, boss. Di maiwasan. Isa na lang, akin na. Stun ka sa akin. Atake. Huwag ka mag-jump, sayang stamina. Oh, shit! With that fucking hit. Pa-crouch pa si Gago. Oy, huwag ako tatapat, tamaan ako, instant stun ha. Ay, Gago! Oy! Nananadya eh. Parang may mananakaut ulit Ayan lang ka. Ayan! Second down! 1, 2. Tumaas agad. Tinaas ka. Uy. Ayop. Bakit yung tunog ng swords nyo, tayo na stick lang pag nagkakatamaan. Stick. 360 si Gago. 360 no scope. Ayan! Let's go! Ding! Knockout! 1, 2. Talo! Sundutin! Dug! Aray! Oh! Ay, pinatay yung referee! Gag! Foul yan, Loads! Foul yan! Ano? Hindi yan sportsmanship, friend! Yan sportsmanship. Stand ka sa akin. Sige, tayo. Sino naman rest? Tayo! Butang! Aray! Oy! Gago! Shinat ka! Naglabas ng baril. Gago! Tumatalo. Oh shit! You motherfucker! Let's go! Let's go! Tibag! Shit. Tibag! Shit. Tibag! Gago, one health na lang ako dun, gago. Dali ko. Okay, ikaw magsabi, ref, kung ready na. Ready. Go. Wrestling! Aray! No!
fucking bitch. Ay, pupunta sa akin. Oh, shit! Nag-ghost of 1-1, Tsushima ako 1-1. dun, ah. Butt fuck. 1-1. Ready, go! Iba. Ah, bog! Tunog! Oy, Iwan isang pa. wepo lang, baliw ka. Inuno. Aray ko, sakit! Ah! Stinan ako! Nagalit yung ref. Stinan ako ni Nagalit ref! yung ref. Wag ako. Sorry, ref. Sorry, ref. Sorry, ref. Sorry, ref. Sorry. Gago. Weapon lang. Tangin na. Bawal yun. Bawal yung throw balls. Tara. Ready, ready. 3, 2, 1, go! Jesus Christ compels you! Jesus Christ compels you! Jesus Christ! Jesus Christ! Demon, cast out of this Hostage. stupid... Hostage. of this KBD. Ah! Ano to? 2, 1. Tangina. Hindi ko malam, di effective. Mali. Ito, demonyo. Demonyo. Ikaw yung stand ko eh. Last. Ah. Beep, beep, beep. Aray, ang sakit. Natalo ko pa ako doon. What the fuck? 3-1, 3-1. 1 hit na nga lang rin. Panalo si... Rig. Oh, shit! Ah! Gago, tangina. Put ko 1 health na lang. Oy, shit! Tangina. Bakit ako yung general mo? Tinutulog sa ikaw eh. Tangina. General Shepherd execution ng puta.